kardam jir pojir piatum pini labang so video long hor pen dawai ajaga dawai pangwi pon ke opran phan kan hok du pula so puthaksi pachini pon po nona kai hot ke ongdung amoni tum ke alcohol mate hor ke ninga cheparong je phan mate ke lakke leng pen kache pami je phan si ke anatum ke o la pen non akai hot ke labang so hormu ke moni tum ke anatum si ke o asitum hor pen ko pipia dawai si pangwira pet penang nangjima la so puthaksi ni listame isia birta kelang hot kachini dun long pen nani tuma phan che serji phan si matha pon athe ajaga dawai pen hor pangwi pulote okpran phan kan hok theu lason ka pangwi ajoini liver phan aduk kang hoy ason si dokok titi ajak tum kamatha ke glass sivet le ibang arjon phan thang thi pulason kamatha tadu sita horla pen dawai phan ke kahojom ji phan liver bang ke kachedan son dokok la sia kisung du la so puthak Akash Healthcare along Dr. Subhash Singhal Senior Consultant and Director Center for Liver GI Disease and Transplantation ahin kelang pon abang phu kapachinia tengke horpen dawai tum kapang wi ajoini se kelang ji phan kasik sakdo kalite kethedung reaction do kokta the nonobe kopipi adawai si horpen pangwi pon pedet nangjima laso puthak non klar dak pen than pon po anti anxiety drugs mate kamatha kisung akisu ke do tuma phan kipi adawai ke anatum jasemet ke benzodiazepines pu adawai ke anatum aphan labang so adawai ke nerve mate ibang arjon long ke do artho phan kapasang lake iputar lok kapang samji aphan si sai ke claim alcohol mate horta la so sai si ke claim la so joine moniatum kamatha England chet po ang songkarlu kalite akeng pen ke dama huta asap katora dokokta thek la so joine sleeping pills mate make kapajang thekji phan ke ena dawai make kapajang thekji phan adawai ke iputar lok phan pangsam si make kejang thekji phan kerabdun alcohol mate hortame la so sai si ke claim la sonita en rapet pulote kamatha ji phan kasiksak ningkachi biji ajakong avidet kalite penangan apor an ajakong avidet kalite penangan apor thangta chipu thekthede rason dokokta thek la so joine monira phan kaya son ache the kng phan akasiksak dokokta thek la sonni kapangwi joine reaction puthot arni anta dokokta thek la so joine kacheparai mate decision kng ajakong la pen chirok tok awareness abang jumchet ta thek antihistamine allergy la pen singjama dawai aprang hut antihistamine ke make adip pardik klui ason la pen la so joine make jang ingtung o ason dokokta thek hor ke en ajoine la so hin ansu se pabata thek la so joine ibang arjon along ang si phan ajakong jum hek aini hagason mandet ta thek la si gari ke bek kalite machine along saike claim atuma phan la ke phere me milu non ta India along penang ana hemtun along ke aprang hut antihistamine si ki anatum ki ong la si la so hin chire nangji painkiller mate ibang arjon along sorep sorup kapajum mate kapaweji phan ke ana dawai jungjung ahut ke enver hini painkiller mate kesu kapajum ji phan ahin chire sikemi opioids hor penchingui pulote
Achite ke en la pen avibong sai ke klem nang ji ateng jum chet po paracetamol hor la pen paracetamol la sonita ang tinalong ledet si sai ke klem la sonita kai ke en rapet pulote liver phan ang tang ke do joine liver phan mate ang thina phan kan hok ji angring theu antibiotic reaction metronidazole la pen tinidazole ason ajak antibiotic hor pen en rapet pulote penang an a minute ang bong ebang arjonalong reaction do kokji la so joine abibong kache theng prap chetpo aning kewang ason kalite aphu karting ason kedoji angring do la ancho takali mouthwash se huye long kedo asavet alcohol penta reaction do kokta thek aja kecho son along asavet alcohol kedo joine ta reaction do kokta thek heart diabetes la pen avi kapang ar aphan ke ena dowai la pen hor pangui pulote sai ke klem pami thekede ta thek la ke avi phan sai ke klem nang ji ateng kali det po diabetes adwai ke na tum jong se apok ang se horjun pulote sini aphai men jum hek ta thek abang arjon along heart adwai ke chutum aphan horjun pulote adwai sai ke klem nang ji ajakong pajum chet ta thek la so joini aphu arting ware dokok ta thek la so puthak abang phu pen abang phu atum aphan ang thek prek chet ta thek sitami dowai ke chubom ahut horjun jedet sikimi la pen kaprek hot stami un an ke tum horbange junjidet kalite kijun stami pajum chet nai la puloprote okpran aphan stami mesen po pini nang litum koson si kolososo adwai si hor pen pangwira pet nang ni mala so puthak nang litum chini long lo nang litum jong si nilikeban la hai la sona a video na tum ning dok pulote like share la pen comment pidun tha la pen nili la Facebook page long sami nang litum subscribe pon ik tha kardom